Сен ар жақта қарасай сен. О, да, говорю, и мен қара. Это летучие мышки. Ай, торғай өліп қалған ғой. Айттым ғой. Вот мені тыңдамайсың, ты видишь? Ананың бәрін. Ананың бәрін аламыз, а? Деш осы, осы арқы мен тұрмын деш. Мә. Вид какой, да? Таудың ішінде ежелгі ана біздің дәуірімізге дейін осындай қала болған да қараңдар. А? Қойтыр қас. Қазір. Мында лестницалары бар неше түрлі. Бөлме ғой кәдімгідей. Вообще склон. Адамдар даже ана жақта жүр. Анда. Қазір жақындатып көрсетемін дәл. Бұл. Адамдар міне. Біз қайда жүрміз, олар қайда жүр? Как мы на гель? Кетчиш. Фотоартиш.